Уажәы ҳара ҳааины ҳахьыҟоу Аԥсуа радио аредакциаҿ акыр шықәса иааиԥмырҟьаӡакәа дшааиц дааиуан аусура азыҳәан аҵарауаҩ, амузыкаҭҵааҩы, афилософиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Аида Григори-иԥҳа Ашьхаруа. Иааиԥмырҟьаӡакәа Аԥсуа радио аефир иазлырхион амузыкаҭҵаара, амузыка ауаажәларра рыларҵәара иазкыз адырраҭарақәа. Урҭ адырраҭарақәа иахьа уажәраанӡагьы ҳаԥсуа радио афонд аҟны ихьтәылагаланы иаанхоит. 25 шықәса раԥхьа ара акәымкәа, даҽа хыбрак аҟны иҟаз, зынӡаск иҽакыз Аԥсуа радио астудиаҿ абас дтәаны амузыкатә радиодырраҭарақәа рцикл анымҩаԥылгоз ауп сара раԥхьаӡа данызбаз Аида Григори-иԥҳа. Ари аамҭа иалагӡан аҵарауаҩ Аԥсуа радио амузыкатә фонд иазырлыжьхьоу адырраҭарақәа рхыԥхьаӡара акыр ирацәоуп, ртематикатә еилазаашьа ҭбаауп. Усҟангьы иахьагьы Аида илыԥсҭазаароуп амузыка, аҵарауаҩ лдунеи злашьақәгылоу ахадарақәа ирхадоу акәны иаанхоит амузыка. Аида Григори-иԥҳа, шәара музыкаҭҵааҩык иаҳасабала ишәҳәарц ишәылшои, апрофессионалтә музыкатә ҟазара уасхырс иаҵоу, шьаҭас иамоу? Апрофессионалтә музыкатә ҟазара аҿиара аԥышәа иаҳнарбоит жәлар рашәаҳәаратә культура шьаҭас ишамоу. Ҿырԥштәқәас иаагозар, анемец композитор ду ирҿиара анемец жәлар рашәаҳәаратә культура иадҳәалоуп. Еицырдыруа аурыс композитор Глинка иазгәеиҭон: акомпозиторцәа ажәлар роуп амузыка аԥызҵо, ҳара акомпозиторцәа уи аус адаулоит, иҳарҽеиуеит. Аԥсуа композиторцәа иаԥырҵахьоу рпрофессионалтә рҿиамҭақәа здаҟам цәырҵроуп уҳәар ауеит. Избанзар, аԥсуа жәлар рмузыкатә ҟазара шьаҭас иганы, акомпозиторцәа аус адырулеит мраҭашәаратә Европа музыкатә ҟазара формақәа рыла. Иуҳәар ауеит, иаҳҳәап, аопера, асимфониа, абалет, аораториа, асоната, убас егьырҭгьы. Аԥсуа радиофонд аҟны инханы иҟоуп Аида Григори-иԥҳа шәара акыр шықәса раахыс еиҿышәкаауаз адырраҭарақәа. Урҭ ирылкааны уажәы ацыԥҵәаха ҳазыӡырҩыр сҭахуп, ҳцәажәара маҷк иаанкыланы, иԥшьоу Мариа илызкны еиҿышәкааз адырраҭара, сымҩашьозар, 1984 шықәса рзыҳәаны иаԥышәҵеит. Уи иара ҳара ҳзгьы акраҵанакуеит, аибашьра аамҭа азыҳәан ашәақәа акыр шыӡызгьы, абри нханы иахьыҟоу. Арежиссиор ҳшәыҳәоит абри ашәа ҳазшәырӡырҩыртә аҭагылазаашьа ҳашәҭарц. Аве Мариа, адунеи аҿы еицырдыруа акомпозиторцәа дуӡӡақәа ргәаҵа иҭыҵуа, арҿиаратә гәазыҳәара ззыркуа, еснагь ицқьоу, иԥшьоу, шьҭыбжьгашьала еиуеиԥшым ариақәа ирылагамҭоу, ҳлымҳа иҭаҩуа, ҳхы-ҳгәы иҭаланы ҳаимыздо ажәақәа: «Бгәырӷьала, Мариа», «Уа мшыбзиа, Мариа». Аԥсуа профессионалтә музыкатә ҟазара, иара аԥсуа жәлар рашәақәагьы ҭыԥс иннакылои ҳара ҳаԥсуа ҟазараҿы, шәара шәгәаанагара? Аԥсуа музыкатә ҟазара, музыкатә фольклор уаҩы иаџьеишьаратә ибеиоуп, хкы рацәала еилоуп. Жәытәнатә инаркны абиԥарак аҟынтәи даҽа биԥарак ахь ииасуа, ашәышықәсқәа иргәылганы иааргон, рыԥсҭазаара иациун, рыԥсҭазаара иагьиацын урҭ ашәақәа. Ажәлар ргәаҟра, ргәырӷьара, рымчымхара, рфырхаҵара уҳәа рҭагылазаашьақәа зегьы рҳәон ашәала. Иҵабыргны, ҳазҭагылоу аамҭазы амузыка абиԥарак аҟынтәи даҽа биԥарак ахь аисра амеханизм даара еилагоуп. Уаанӡатәи аҿар амузыка аԥсуа жәлар рашәақәа рабацәа, рабдуцәа рахьынтәи ираҳауазҭгьы, ирҿыцаауазҭгьы, иахьа уи аҩыза аҭагылазаашьа рымам. Иуҳәар ҟалоит, иахьатәи аҿар ашколқәа, ахәыҷбаҳчақәа рҟны аԥсуа жәлар рашәақәа ирҵоит, мамзар арадио, ателехәаԥшреи рыла ираҳауеит. Уи азоуп еиҳарак изеиҿыскааз амузыкатә редакциа ацхыраарала арадиодырраҭара «Аԥсуа жәлар рашәақәа аҭоурых ҿиара амҩала захьӡу. Аԥсуа жәлар рашәақәа уасхырс ирыҵоу, ҭыԥс иныркыло еилкаан акәхап, шәара Аԥсуа радиоахьгьы абас иааиԥмырҟьаӡакәа акыр шықәса шәзааиуаз. Уажәы зыӡбахә шәҳәаз адырраҭара ҳазыӡырҩып, ирыдаҳгалап ҳаԥсуа телехәаԥшцәагьы. Ашәа ауаҩытәыҩса ихдырра иацҵоит. Ашәоуп анасыԥ зыхьчо, ашәоуп аччабжь зҵо, ашәоуп алабжыш аанызкыло, ахәра зырӷьо, ауа ззҳәо, ашәоуп адоуҳатә малқәа ирмалу. Аԥсуа жәлар рашәақәа рыӡбахә анышәҳәа, сара схаҿы иааит шәара шәдырраҭарақәа руак, Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа аамҭазы ҳәаны ҳаԥсуа жәлар, иара ҳакомпозиторцәа иаԥырҵаз ашәақәа. Уи иазкынгьы адырраҭара нханы иҟоуп ҳара ҳаԥсуа фонд аҟны. Ҩаԥхьа арежиссиор ҳазшәырӡырҩы абри Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа аан ииз ашәақәа ирыхҳәааны Аида Григори-иԥҳа иаԥылҵаз адырраҭара. В условиях войны не замирало ни профессиональное, ни самодеятельное творчество. Искусство давало разрядку, будило в людях высокие чувства, звало на бой. Бригады, организованные при управлении по делам искусств, сформированные из педагогов и учащихся музыкального училища, регулярно давали концерты на агитационных пунктах. Уажә ҳара ҳааины ҳахьыҟоу Аҟәатәи актәи амузыкатә школ, иаҳҳәар ҳалшоит, Аида Григори-иԥҳа аҩбатәи лыҩны акәны иҟалеит ҳәа. Уи ари ашкол напхгаҩыс дамоуп 1974 шықәса раахыс. Анапхгараҭра иаҷыдангьы Аида Ашьхаруа араҟа лхаҭа рҵаҩык иаҳасабалагьы аус луеит, еиҵалааӡоит амузыка абзиабацәа, ԥхьаҟареи аҟазара ссир еихазҳаша. Аха Аида Ашьхаруа лнапхгараҭареи лырҵаҩратә усуреи ахь ҳаиасаанӡа маҷк иадамхаргьы ҳазааҭгылап ари амузыкатә школ аҭоурых. Аҟәатәи актәи ахәыҷтәы музыкатә школ хыҵхырҭас иамоуп 1930 шықәсазы иаартыз Ҷоҷуа ихьӡ зху амҩаҿы иҟоу, уажәы ари ахыбра иаҳбо Аҟәатәи амузыкатә училишьче. Ишаҳдыруа еиԥш, ари аучилишьче ихьӡ ахуп Константин Владимир-иԥа Ковач, иара иааԥсаралоуп уи иагьшаартыз. 1964 шықәсазоуп Аҟәатәи амузыкатә училишьче иахәҭакны араҟа, Аҟәа ашьха ашьапаҿы ишаартыз, уажәы ҳааины ҳахьыҟоу Аҟәатәи актәи ахәыҷтәы музыкатә школ, аха раԥхьаӡа араҟа иҟаз арҵаҩратә семинариа акәын. Ииашаны, ари ахыбра аҭоурых ду амоуп. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзын еиҳарак ари ахыбра семинарианы, арҵаҩратә семинарианы аныҟаз, нас арҵаҩратә техникумны ианыҟаз, ара рыбжьы ҩныҩуан ҳаԥсуа интеллигенциа, иреиӷьыз ҳаԥсуа интеллигенциа. Алитература ашьаҭаркҩцәа, ҳҵарауаа Дырмит Гәлиа, Самсон Ҷанба, Симон Басариа уҳәа убас егьырҭгьы. 1962 шықәса рзы ари ахыбрахь ииргеит амузыкатә школ. Ара ирацәаӡаны иааӡахьеит амузыка бзиабаҩцәа, ахәыҷқәа. Урҭ рахьынтәи иҟоуп ирацәаны ипрофессионалцәахаз. 1974 шықәса раахыс ари амузыкатә школ напхгаҩыс дамоуп Аԥсны акультура зҽаԥсазтәыз, афилософиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, амузыкатә ҭҵаара иазку акыр астатиақәа равтор Аида Григори-иԥҳа Ашьхаруа. Ари аҵарауаҩ ааӡаҩ диит, иагьлызҳаит Қарҭ ақалақь аҿ. Уи лаб Аԥсны иеицырдыруаз, акырӡа згәы ҭбааз, аԥсуа культура амаҵуцәа иааиԥмырҟьаӡакәа ацхыраара рызҭоз, иуаажәлар рзы згәы былуаз Григори Чагә-иԥа Ашьхаруа 30-тәи ашықәсқәа рзы арӡрақәа ианрылага, ихы ихьчарц, иҭаацәа иман дыхҵәаны, Қарҭҟа нхара дымцар ада ԥсыхәа имоуит. Уи дзыхдырҟьозгьы, Аԥсны дапатриот иашан дахьыҟаз, насгьы Лакоба иашьеи иареи иахьеиҩызцәаз акәын. Сталин даныԥсы шықәсқәак рнаҩсоуп Григори Ашьхаруа иҭаацәа иманы Аԥсныҟа диасыртә аҭагылазаашьа аниоуз. Усҟан аамҭа акыр аҽеиҭанакхахьазгьы, Григори ишиҭахыз, иуаажәлар дрыцхраартә, урҭ рыгәҭыхаз дықәԥартә аҭагылазаашьа ирҭомызт. Уи ипатриотизмра рзышьҭыхуамызт Қырҭтәылатәи анапхгаҩцәа. Змилаҭ иазааԥсарц зҭахыз Григори Ашьхаруа аԥсҭазаара ацәқәырԥақәа данкыдырҟьоз рацәан. Лаԥсара ҷыдала дыздыруан. Уи Қарҭ сара аконсерваториа санҭала, 56 шықәса рзын, 1956 шықәса рзын. Убра аҷкәынцәа ҳрацәаҩны ҳнеит. Есымша даҳхӡыӡаауа даҳхылаԥшуан. Еиуеиԥшым цхыраара ҳаиҭон. Насгьы исгәалашәо, уброуп ҳгәы ҳҽанӡамкәа, ҳаԥшьҩыкгьы ҳаиԥшны ҳаилеиҳәеит. Қарҭ иара ихьӡ ҳаракын, ипату ыҟан, интеллигенциа дрылыџьџьаауа дыҟан. Абанкетқәа ыҟан, аизарақәа ыҟан, аиҿцәажәарақәа ыҟан. Абарҭ аԥшьҩык ашәаҳәацәа ҳнаганы ҳаԥсуа шәақәа убри идирбон. Убри ала иубоит абри дҳаҵҳаҵо, иаԥсуара дшахӡыӡаауаз, иаԥсуаразы дшықәгәыӷуаз. Григори Чагә-иԥа нас Аԥсныҟа дааит. Аԥсны данааи, убри еиԥш ахыбра ҟаиҵеит. Уаазқәҩык аус ахьырушаз, АТК рхыбра. Уи еиԥш ахыбра Қырҭтәылагьы иҟамызт. Иуаажәлар аус ицызуаз рҿы рацәажәашьа дақәшәон, дырнаалон, рбызшәа идыруан, ҳаинтеллигенциа рыгәы далыџьџьаауа далан. Аха рыцҳарас иҟалаз напымцқьақәак, аԥсабараҿы, аԥсҭазаараҿы зегьы ақьамыз зцәыӡыз шьоукы абас хәынгала изныҟәеит. Ҳара уи, сгәы иаанагоит, дыздыруази дыззымдыруази, дарбан милаҭзаалак уи иԥсышьа зылаӷырӡ аанамгаз аӡә дыҟоуп ҳәа сыҟам. Аида лҭаацәа Қарҭынтә Аԥсныҟа ианиасуаз, 16 шықәса ракәын илхыҵуаз, 10-тәи акласс аҿы аҵара лҵон. Убысҟан ауп иахьа иҵарауаҩу Аида Григори-иԥҳа аԥсшәа аҵара лҽаназылк. Қарҭ инхонаҵы аԥсшәа џьа ирҳәарын, уи мацара иақәдырӡыргьы ауан иара усгьы зыԥсы арахәыц иакыз аҭаацәара. Арепрессиа ашықәсқәа ирыцыз ахьанҭарақәа Аидеи уи лашьа Аслани лаҳәшьа Фатимеи акыр ишкыднаҟьазгьы, аҵарақәа рҵеит, иахьа рыхҩыкгьы аҭҵаарадыррақәа иркандидатцәоуп. Урҭ рааӡара иацыз ахьанҭара еиҳаракгьы иаҵагылаз лакәын ран Елена Иван-иԥҳа Гыцба. Аида Григори-иԥҳа, иҳашәҳәар сҭахуп амузыка аҭҵаарахь, иара амузыка ахаҭахьы абзиабара ишәылоу ахьынтәаауа. 13 шықәса анылхыҵуаз, илымаз абаҩхатәра иабзоураны, 30-тәи ашықәсқәа рзын Ленинградтәи амузыкатә ҵараиурҭаҿы аҵара лҵон. Сани Марица Кварчиеи Ленинградҟа ацара ибзоуран Константин Владимир-иԥа Ковач. Уи адҵа аиҳабыра рҟынтәи излаимаз ала, аҟыбаҩ змаз аҭыԥҳацәа, Лыхнытәи аҭыԥҳацәа алиԥшааит. Нас дара шьҭын Ленинградҟа. Аха ахныҟәгара урҭ ашықәсқәа раан ирцәуадаҩхеит. Аҵара рзынамыгӡеит. Сан Елена Гыцԥҳа Аԥсныҟа даныхынҳә, усҟан иеиҿкааз аҳәынҭқарратә етнографиатә хор аҿы ачамгәыр алырҳәон, аха ашәақәа рхапан налыгӡон. Абар, Вадим Ашәба иҭижьыз апластинкаҿы дануп сан лсахьагьы. Елена Иван-иԥҳа Гыцба лыхшара ирылалааӡон жәлар рашәақәа рыбзиабара. Аха ҷыдала уи зцәа-зжьы иалалаз лоуп лыԥҳа Аида. Аида абжьаратә школи амузыкатә ҵараиурҭеи деицрылгеит аамҭак азы хьтәы медалла, нас уи лҵара иацылҵеит Гнесинаа рыхьӡ зху Москватәи амузыкатә рҵаҩратә институт аҟны. Аида есымшагьы иллахьынҵан арҵаҩцәа бзиақәа рымадара. Шәара шәцәажәарала ҳара еилаҳкааит, амузыка абзиабара ари шәара шәхаҭа ишәылааӡоуп, избан акәзар, абшьҭрала иаауазаап. Шәан уи амузыка заҟа ибзиа илбоз, заҟа дазҿлымҳаз ала, сгәы иаанагоит, лара уи илзынамыгӡаз шәара ихашәырҭәааит, шәара инашәыгӡеит ҳәа. Аида Григори-иԥҳа, ишәцәыуадаҩымзар, иҳашәҳәар ҳҭахуп аԥсуа профессионалтә музыка ахыҵхырҭаҿы игылоу ауаа зусҭцәоу. Ковач аԥсуа профессионалтә музыкаҿы дашьаҭаркҩын. Уи дивагылеит ацхыраара ду ииҭо Кондрат Федор-иԥа Ӡиӡариа, аԥсуа культураҿы зжьабаа зус ирацәаз. Кондрат Федор-иԥа Ӡиӡариеи сани аиуара рыбжьан. Сан ланду Мариа Ӡиӡариеи Кондрат Федор-иԥа аиашьеи аиҳәшьеи ракәын. Убри афакт еиҳагьы аинтерес снаҭон. Кондрат Ӡиӡариеи Ковачи ирызкны астатиақәа зҩыхьеит. Нестор Лакоба иҟаиҵаз ахылаԥшра ибзоураны напы аркын аус ду, аԥсуа жәлар рашәақәа анотахь ииганы ашәҟәы дныҭыжьра. Дреиҷаҳаны, мыцхәы дрыхӡыӡааны, ихы-иԥсы еиԥш бзиа ибаны ианиҵон Ковач ашәақәа, аԥсуа жәлар рашәа гәылымҵәахқәа. Уи дивагылан Кондрат Федор-иԥа Ӡиӡариа ацхыраара иҭо. Аҩыџьагьы кәымжәыла, кабала рҽылаҳәаны, ҽыла, шьапыла агадара ыҟан, ашьхадара ыҟан, икәашоз ирыцкәашон, ашәа зҳәоз ирыцырҳәон. Урҭ еизыргаз аматериалқәа рыла Ковач иҭижьит ашәҟәқәа ҩба. Аԥхьатәи ашәҟәы «Аԥсуа жәлар рашәа 101» ахьӡуп. Аҩбатәи ашәҟәы «Кәыдрытәи аԥсуа рашәақәа». Аҩбатәи ашәҟәы ҳамҭас исиҭеит Константин Владимир-иԥа Ковач иҷкәын, Игор Константин-иԥа Ковач. Уи даҭааны дыҟан Аҟәа, 1980 шықәса рзы амузыкатә школ иаб ихьӡ анахырҵоз. Аҩ-шәҟәыкгьы уажәы зеиуа маҷу, зыԥшаара уадаҩу библиографиатә шәҟәқәоуп. Кондрат Фиодор-иԥа Ӡиӡариеи Ковачи рыбзоураны Аҟәа иаартын амузыкатә техникум. Уаҟа еиҿкаахеит амузыкатә школ, интернат, хореографиатә, етнографиатә ҟәшақәа, ахор, асимфониатә оркестр. Ковачи Ӡиӡариеи рырҿиаратә мҩеи рыԥсҭазаареи ирызкны инеиҵыху аочерк ианылеит сышәҟәы. Иазгәаҭатәуп Аида Григори-иԥҳа Ашьхаруа аҭҵаарадырра аганахьала акыр лылша шдуу, иҭылҵаауагьы амузыкоуп. Аида далгеит Чаиковски ихьӡ зху Москватәи аҳәынҭқарратә университет аҟны аспирантура. Илыхьчеит акандидаттә диссертациа амузыкеи афилософиатә естетикеи ртемала, егьлыхҵоуп афилософиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат ҳәа астепен. Уи ашьҭахьгьы Аида Григори-иԥҳа амузыкаҭҵаара иазкны иааиԥмырҟьаӡакәа астатиақәа лыҩуеит. Уи лыҭҵаамҭақәа ирлас-ырлас акьыԥхь рбон, иахьагьы ирбоит агазеҭқәа «Аԥсны ҟаԥшь», «Аԥсны», «Советская Абхазия», «Республика Абхазия», ажурнал «Аԥсны аҟазара», иара убас Урыстәыла иҭыҵуа апериодикатә кьыԥхь аҟны. Уи лыҭҵааратә хырхарҭа акырӡа иҭбаауп, еиднакыло атематика рацәоуп. Ара иҟоуп амузыкатә школқәа рзы апрограммақәа, аестетикатә очеркқәа, ауаҩи аҟазареи реизыҟазаашьа аазырԥшуа аҭҵаамҭақәа. Снапаҟны искуп Аида Ашьхаруа лыҭҵаамҭақәа зегьы иреиҳау ааигәа иҭыҵыз ашәҟәы «Амузыкеи аԥсҭазаареи» ҳәа хьӡыс измоу. Ари амузыкаҭҵааҩцәа, иара усгьы аҵарауаа даараӡа ахә ҳаракны иршьоит. Иазгәаҭазар сҭахуп, ас еиԥш иҟоу ашәҟәы ахәшьара азҭаша иара амузыка иазҟазароуп ҳәа. Ари ашәҟәы ҳа ҳмилаҭ рзын иҳамҭа дууп, иҭоурых хҭысуп. Ҳаԥсуа рмузыкатә культураҿы иуацхырны, раԥхьаӡа акәны, абас профессионал бызшәала инҭкааны, агәы наҵаҵаны, аԥхара наҵаҵаны, ауаҩы даԥхьозаргьы игәаҿы инеиуа, ихаҿы инеиуа, дзырхәыцша шәҟәуп. Иара урыс бызшәала иҭыжьуп. Урыс бызшәала иҭыжьуп. Аха абра лыхьӡ-лыжәла амҳәозаргьы, абри уанаԥхьалак иудыруеит. Абри зҩыз даара аԥсуара зибылуа, аԥсуаразы зхы иамеигӡауа, аԥсуаразын ихы, ида, ишьа, иԥсынҵры зегьы ахҭнызҵуа аӡәы шиакәу ишҩымҭоу, дшаԥсыуоу унарбоит. Аурыс ажәақәа рыла иҩуп, аха иубоит аԥсуа игьама, Аԥсуа ихы-иҿы, аԥсуа иеилҟьара, аԥсынра, аԥсабара. Абарҭ абызшәақәа рыла абас еиҿартәу шәҟәуп. Ари ашәҟәаҿы даара ҟазарала иаарԥшуп ҳаԥсуа композиторцәа, ҳаԥсуа милаҭ рмузыка ахаҵгылацәа. Урҭ рыла иалагоит Шведов, Ковач, Позднеев. Урҭ иаҳзынрыжьыз, араионқәа рҿы ицаны, ашәақәа, ашәҟәы анотахь иҭарҩыз даара ирацәоуп, ирзымҩыкәа иаҳцәыӡызгьы шаҟа ыҟоу здырхуада. Убарҭ рашьҭахь, убарҭ ирнаԥшны, рашьҭахь игылақәаз иреиуоуп акомпозиторцәа, абра ашәҟәы излаҳәо ала, Кәасҭа Ченгелиа, Берикашвили, иара убас Чкадуа, Тото Џьапуа уҳәа рыхьӡқәа абра иаҳәоит. Ражьден Џьгәаҭан-иԥа Гәымба еиқәиԥхьаӡаз акомпозиторцәа инарҷыдангьы, ари ашәҟәаҿы иреиӷьӡоу адаҟьақәа рызкуп иара ихаҭа ирҿиареи иԥсҭазааратә мҩеи. Сгәы иаанагоит, ас еиԥш иҟоу акомпозитор ду ирҿиамҭақәа ахәшьара рыҭара азин змоу Аида Ашьхаруа леиԥш иҟоу апрофессионалтә музыкаҭҵааҩцәа роуп ҳәа. Акырӡа аҵанакуеит Ражьден Гәымба ари ашәҟәы ахәшьара шаиҭо, уи амузыкаҭҵааҩ лзы иқәҿиара дуӡӡоуп. Аида Григори-иԥҳа лырҿиамҭақәа урыхәаԥшуазар иааидкыланы, ашәҟәқәа иҭлыжьхьоуи, агазеҭқәеи, иара убас ажурналқәеи рҿы иҭлыжьхьоу уаарыхәаԥшуазар, даара лџьабаа ыҟоуп, лџьабаа ыҟоуп ҳмузыка арҿиаратә ус аҿы. Даара пату ақәҵаны дрыхцәажәоит амузыка ахаҵгылацәа, аусзуҩцәа, акомпозиторцәа. Ражьден Џьгәаҭан-иԥа дызлацәажәоз ари ашәҟәы иану акомпозиторцәа, иналукааша амузыкаҭҵааҩцәа инарҷыданы, иазгәасҭарц сҭахуп, хәы змаӡам акы акәны ишыԥхьаӡатәу, ҳара аԥсуа ԥхьаҩцәа ҳзыҳәангьы иҿыцны Аида Ашьхаруа ишаалырԥшыз, Самсон Ҷанба иеиԥш иҟоу, Баграт Шьынқәба иеиԥш иҟоу ҳаԥсуа литература, сахьаркыратә литература аклассикцәа амузыкеи дареи реимадара ахьаалырԥшуа. Ус еиԥш ари ашәҟәаҟны ицәыругаша, ҿыцны ҳара ҳаԥсуа культуратә ԥсҭазаараҟны иаалырԥшыз аумаҷхо. Сгәы иаанагоит, ари ашәҟәы даараӡа илагала дууп ҳәа ҳаԥсуа культуратә ԥсҭазааразы. Ишаҳҳәахьоу еиԥш, аҭҵаарадырра инаваргылан, Аида Ашьхаруа иахьа анапхгараҭареи арҵаҩра ааӡареи лнапы рылакуп. Иахьа анапхгара зылҭоу Аҟәатәи актәи ахәыҷтәы музыкатә школ аҟны аус руеит 25-ҩык арҵаҩцәа. Урҭ зегьы, иахьа ироуа ауалафахәы акырӡа ишмаҷугьы, рзанааҭ бзиа ирбоит, уи адагьы рыԥсҭазаара рхахьы ирзаагом. Изызҳауа абиԥара, амузыка рылааӡара, абзиабара дыркра, уи ала рдоуҳатә ԥсҭазаара аизырҳара ари ашкол аҿ аҳра ауеит. Арҭ ауадақәа есымша ирыҩныҩуеит амузыка абжьы. Ара аус зуеи аҵара зҵои еицҿакны ирҳәоит, ари ахыбраҿоуп аԥшӡарахь, ахаарахь агәқәа ргәашә ахьаатуа ҳәа. Иахьатәи аамҭаз амузыкатә ҿиара иашьклаҳәуа еиуеиԥшым амзызқәа шыҟоугьы, анапхгаҩ бзиа, зус гәык-ԥсыкала иазааԥсо Аида Григори-иԥҳа илыллыршоит урҭ ауадаҩрақәа риааира, лырҵаҩратә коллектив лыцырхыраан иахьатәи аҿар амузыка абзиабара рылааӡара ашьҭыхра. Акырӡа уаҩ даҿыԥшратә иҟоуп Аида Григори-иԥҳа лырҵаҩратә ԥышәагьы, уи лнапы иҵыҵхьоу амузыка школ аушьҭымҭацәа, иара убас Аҟәатәи амузыкатә училишьче аҟны акыр шықәса аҵара зларҵози, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны илыстудентцәази рахьтә ирацәаҩуп иахьа амузыка иазҟазацәан иҟалаз. Арҵаҩы интуициа бзиа имазароуп. Ахәыҷы изнеишьа дақәшәозароуп, иԥсихологиа еиликаауазароуп. Амузыка аҵара имариам усуп. Ахәыҷы, убри азын ахәыҷы интерес ирктәуп, аҵара игәарԥхатәуп. Сара сзын насыԥ дуун апрофессионалтә ҩаӡара змаз арҵаҩцәа ахьсымаз. Урҭ иреиуоуп Евгени Фиодор-иԥа Гировски, Аҟәатәи амузыкатә училишьче апрофессор. Москва аҵара сзырҵоз Семион Хаск-иԥа Рапопорт. Аинститут салгеижьҭеи, арҵаратә ус снапы алакуижьҭеи 40 шықәса ҵуеит. Исҳәарц сылшоит, соушьҭымҭацәа сырзгәыдууп. Убырҭ иреиуоуп Марина Шамԥҳа, Аурҟан, еицырдыруа Аурҟан арҳәаҩы, Медеиа Чегиа, аҭҵаарадыррақәа ркандидат, иахьа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы проректорс иҟоу, Аза Чегиа, Наташа Чачԥҳа, Марина Акаба, амузыкатә школқәа рҿы напхгаҩцәас иҟаз, убыс егьырҭгьы. Иазгәаҭатәуп, Аида Ашьхаруа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿ акыр шықәса инеиԥынкылан еиуеиԥшым аконцертқәа, амузыка азҟазацәа рԥыларақәа, иара ус ахәылԥазқәа рымҩаԥгарақәа даараӡа ишлыцааиуа, уи ианакәзаалакгьы акы аҩны даԥхьо убаӡом, илҳәо зегь ҵаулоуп, игәылҭәаауп, дырра ҳаракыла, ибеиоуп еиуеиԥшым ахшыҩзцара дуқәа рыла. Ҷыдала иалкаан аӡбахә ҳәатәуп Аида Ашьхаруа лнапхгарала ааигәа ахәаԥшцәа ишрыдгалаз раԥхьатәи ахәыҷтәы опера «Ишәарҭоу аибадырра». Алибретто авторс дамоуп апоетесса Нели Ҭарԥҳа. Аида Григори-иԥҳа лырҵаҩрагьы, лнапхгараҭарагьы, арадиоефир лдырраҭарақәа разырхиарагьы зызку, иахьа игылоу аҿар амузыка абзиабара рылааӡароуп, аха убарҭ зегьы лыԥсҭазаараҿы акырӡа ихадоу аҭыԥ шааныркылогьы, еиҳау ахшыҩзышьҭра алҭарц лҭахуп аҭҵаарадырра, апрофессионалтә музыкатә ҟазара, ҳажәлар рашәақәа, аԥсуа композиторцәа, ашәақәа рынагӡаҩцәа уҳәа рҟазара ҳаракы ҭҵаарадыррала азнеира уи лдунеиаҿ еиҳагьы ихадоуп, избанзар, иҭҵаау, иԥшаау, ақьаад ахь инаго уи ашәышықәсқәа ирхааны наунагӡа иаанхоит. Абас иҭәуп, иԥхуп аҵарауаҩ Аида Григори-иԥҳа Ашьхаруа лдунеи ԥшӡа, уи акыр уздәызтәуа, уздызыԥхьало, акырӡа иԥхаӡа уздызкыло, игәылҭәаау, музыкала ихырҷо дунеиуп.